Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní, kóva ha'e hína ógavusu hérava Pedro Moliniers ha oĩva táva Fernando de la Mora-pe. Ko'ág̃a coronavirus aja péicha reikeva'erã reg̃uahẽvo upépe. Yvýpe oĩma voi pe techaukaha he'íva ñandéve mba'eichaitépa ñañemomombyryva'erã peteĩ ambuévagui. Ha jaikévo pépe oĩ hína ikatu hag̃uáicha jajepohéi ha ñane renypy'ãme jajopýva tekotevẽ'ỹre japoko ñande póre. Pépe jajepoheipa ha oĩ jey kuatia ikatúva jaipuru ñañemokã hag̃ua. Ha avei jaguereko hína pépe pe havõ ha ambue mba'e ikatútava jaipuru ñañemopotĩ hag̃ua ñande po. Ha pépe oĩ pe ytyryry ñamombo hag̃ua kuatia jaipuru va'ekue. Opavave og̃uahẽva ko'ápe oguereko va'erã juru mo'ãha térã tova mo'ãha oje'eháicha avei. Ha upéi jaike potávo ñapyrũ va'erã pépe oĩ voi hína peteĩ omopotĩva ñande sapatu. Upépe ambuéva ohasa ojapo jey pe ojejapo haguéicha uje'i oikéva ojopy hetymáme pe y osẽha ha upéi havõme ojepohéi oñemopotĩ jey pe kuatiápe omoinge ytyryrúpe ha pépe jahasa hyepýpe. Pépe oĩ jey ohechakáva ñande ñande raperã hína, mba'éichapa ñañemomombyry va'erã ojuehegui, ndaha'éi ku jajumemétava hína ha jajo'apa ko'ápe. Ha pépe ñag̃uahẽvo oĩ peteĩ ovetã'i ha pépe ikatu ñande jajerure pe ñaikotevẽva, ndikatúi jaike hyepýpe. Pépe oĩ peteĩ oútava hína oñangareko pe og̃uahẽva rehe. Upépe osẽ Ateneo mba'apohára ha oha'ã pe og̃uahẽva rete raku jahechápa naiñakãnondúi mba'e. Ha upéi ohechaka chupe ndoguerekóiramo pépe ohypýi ipo alcohol-pe ha ojepohéi jey pe oúva ha ikatúma omba'ejerure. Ateneo rogaguasúpe oĩ tapichakuéra omba'apóva ha pehechaháicha oiporu meme hikuái tovamo'ãha ha oñemomombyry porã hikuái ojuehegui. Péicha omba'apo hikuái ha avei oĩmbaite umi tembiporu oñeikotevẽva ñañemopotĩ hag̃ua. Py'ỹi oñemopotĩ hikuái hikuái ko'ápe. Oĩ avei hína po'ao. Ajépa peteĩteĩ ikatúva oipuru, upépe jahecha mba'éichapa ojepuru pe gel oñemopotĩ hag̃ua hikuái. Péva peteĩ mba'e py'ỹi ápe ojejapóva ikatu hag̃uáicha oñeñangareko porã pe corona víru reko ápe oñemoañete hag̃ua tekotevẽháicha. Kóva ambue koty ha ko'ápe oĩ avei tapichakuéra omba'apóva, pehechaháicha oñemomombyry porã hikuái ojehegui. Ko'ápe oĩ Ateneo kuatiakuéra, temimbo'ekuéra kuatia opaichagua. Ha ápe pehecha hína mba'éichapa ha'ekuéra oipuru pe tova mo'ãha, juru mo'ãha oje'éva, ha oĩmbaite avei ko'ápe pe py'ỹi ojepohéi hag̃ua hikuái. Péicha Ateneo de Lengua y Cultura Guaraníme oñemoañete hína pe coronavirus reko, mba'eichaitépa oñemboguata va'erã mbo'ehaovusukuéra rupi. Máva ojapopávo ojapo va'erã Ateneo de Lengua y Cultura Guaraníme osẽ ambue tape rupi. Ápe jahecháta hína ikatuha jaguata Ateneo ryepy rehe ha mbeguekatúpe jaha ikatu hag̃uáicha ñasẽ ambue tape rupi ani hag̃ua jajojuhu ambue tapicha ndive. Péape ojejerurehaichaite hína pe ojehúva. Árupi oĩ voi peteĩ tape ikatúva ñande jaguata mbeguekatúpe ñasẽ hag̃ua pe jaike haguégui oje'i. Péva hína pe coronavirus rekópe Ateneo de Lengua y Cultura Guaraníme ojejapóva ikatu hag̃uáicha opavave tapicha og̃uahẽva ko'ápe oñeñandu porã ha oikuaa oĩha ojesarekóva hesekuéra, oñangarekóva hesekuéra ha kate'ỹva hesekuéra. Rome'ẽ ore aguyjevete opavetévape og̃uahẽva Ateneo-pe. Ha ápe og̃uahẽvo ojapo hag̃ua pe ojejeruréva chupekuéra jaike guive ñasẽ meve óga guasu Pedro Moliniers.